Tingnan mo nga, gusto niya. Ang prayer niya kagabi is sana makapasa daw siya para mag-advance. Game na tayo ha. 1-1 kick. Set! Go! Yan, tinan mo din. Yung kamay din. Yung kamay niya yan. Megan din, tingnan mo. Go. Tuloy-tuloy ko. Relax. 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 You can do it. Relax. You can do it. You can do Uy, it. pas-pas. You can Relax. do it. Yung anak ko ba? Mabilis man. Relax. Good job. Relax. Taas magod siya. Hmm. Relax. Good job. My goodness. Kamay. Relax. Relax. Nangisusok ka man niya. Ay, kalau hilak. Relax. Next. Relax. Very good. Good job, sweetie. Good job. Yay! Lalagay na kayo sa lata. Kamay. Kamay sa lata. Wow! 5-5-5.